Lungset sung lunglai a mang lou ding. Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin Haokipte thusim ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Ahile tun thusim chu ana pan taute. Thumakai. Haokipte hi Kuki sunga phung lah a khat ahi. Chule amaho hi Pathen phattheiboh le nu le pa phattheiboh ana chan jeh un, ana punchah un, Meitei Manipur te toh ana kiboi masang uvin jong Haokipte hi atam lah a athum channa in apang uvin. Kuki noiya phung ho lah a atam pente, abol thei abol mo tamna pen, aching angol tamte chu ana hiuvin. Chule nam sunga ase hihen apha hile muntina pan alauvin ahi. Alangkhat kitna Haokipte hi galhangte khat jong ana hiuvin. Anglo Kuki gal le Japan gal a kon tugeiyin jong apang jing uvin. Chule Haokip khopi Chassad, Laijang, Lonpi, Saitu, Henglep, chule adang dang keu hilouvin, Haokip Land ahiloule Haokip Reserve Land kiti jong ana nei uvin, hiche ho chu aban ban a ihin ngaikhom diu ahi. Amasan, Haokip Kipgen ucha thusim na ngai ute. Haokipte thusim a hin, upate Kipgente thusim jong ajao tha lou le alhing lou dan in aum jin. Alangkhat a Kipgente thusim ma a jong Haokipte ajao lou le lhing kit lou, hitia chu khat louva khat lhing lou dan in aumin. Hijeh chun amani ucha umdan a konin thusim chu ana pan ute. Haokip le Kipgente ucha hi apen masang hunin, apan Lhunjang khomun a ana dalha hunin, apen jou hunin amin bol ding Pu Thalhun hi akou tauvin ahile, Pu Thalhun ahung lou phat in, aputen Chonghao Haokip, Chung Kipgen ana sah tauvin ahi. Amani ucha hi ana pengkop ahi jeh hunin, koi joh len joh hi hun ham chu ana kikhen tapon ahi. Ahin phat ahung che chen, ahung khanlet hun phat in, alen joh kihet theina din akihou lhonin, anun ahin kou masat sat chu alen pen hidin ana kihou lhon tan ahile, anun jong akou bailamin Haokip Kipgen ahin tin, ahin kou lhon tan ahile, Haokip pa chu alen jo dan in aum tan ahi. Hichun Kipgen pa jong alhasen, a in adalhan, apa kom lama ana chen ahile, apa jong anaote ni, Chongloi le Hangsing tenin aji dingin Khongsai chanute khat ana puipeh hunin, ana kichensah tauvin. Kipgen pa jong apa le anu thahnu kom chun aum tan ahile, apanga ahun Chongloi le Hangsing in inpi ana ngasah lhon kit tapon ahile, Kipgen pa jong alunghangin anu le apa chunga alhasen, in ana dalha kit in, Burma Kachin langa Sabuk janga ana cheng tan ahi. Kum phabep jouvin anu hun jong ahung thi tan. Hichun Haokip pa in jong a upa Kipgen akouna thu athot in, inu hun athi tai, hungin lang inu hi vui hite atin ahile, Kipgen pa jong alhaset jeh chun, nu nei pa nei jin, anu apa kivui hen, cha nei nun, cha nei pan, cha kivui hen, atin thu alethot in ana don tapon ahi. Hichun Haokip pan jong anu long chu ana kivui in, phattheina sangtah chu ana changin, tugeiyin aga kinah in ahi. Alangkhat a hichea kon chun Haokip le Kipgente ucha chu satheng ana kipeto lhon tapon, ahin kum sottah jouvin Pu P.S. Haokip in hilai Haokip le Kipgen boina chu ana sempha in, mi upa Kipgen chu satheng ana pen ana sucham tan ahi. Anina, Haokipte hung khosat dan. Haokip phunggui hi phat sottah a pat a hung kipan ahitan. Ahung khosat nau, ahung kipat nau chu Laijang kho ana kitin. Hijouvin Burma gamsunga ahung cheng un ahile, Poi le Sukte ho toh galin ahung kidou kha un. Hichun akhopi u jong min ana kihalin, Haokip mi 200 jen ahinkho ana chan lon. Hiche ho lah a chun Haokip mi hatpa Pu Jamkithang Haokip jong ana jaovin ahi. Chuban chomin akulpi u jong gollhang thahat lai jouse galsatna a kondoh kah un ana suhsetpeh kit tauvin. Hijouvin galkon gollhang ho in ahung kile un ahile, khopi kulpi kihal vam amu tauvin. Hichun amaho jong akipandoh kit un, Pu Thanglet Haokip lamkainan galnung adal tauvin ahile, lamkim a aphapauvin. Hichun amahon jong agemphei tauvin ahile, Poi le Sukte galkon ho chun galjo lapi ana sauvin, alengpau ahaosapu alailunga talai in ana pu un, heijam sampumin ana kitolphei chun ahile, hipettah chun Pu Thanglet akihan lah in, Tat chapa, Laijang tolkon, Telthang chapa, tin alengin alengpau luchang chu chemjam in avat tan in, lamlhang langa chun achom lha paipai jin ahile, mipi chun phulou helouvin thilsoh chu kidang asauvin, ahin alengpau athi phat chun akitom lah un, ahin nungdal uvin ahile, ahin dalphai himhim tapouvin ahi. Chujouvin kum 1800 kum chun Haokipte chu Indian gamsung ahung lut uvin, Churachandpur gamsunga Thendung mol a ahung khosa un, kum sottah ana cheng uvin, hichea achen sung un thingbung mol thilhate toh ana kijol uvin, thingbung adalhah ding kon uvin jong amang uva thu kisei tamtah jong tugen behseh hon asei jing nalai uvin ahi. Hichea kon chun ahung kitol kit un ahile, Kabaw Valley ahin jot pa tauvin, hilai gam chu Ningthi lengpa vaipohna gam ana hin. Chubana hiche lai khang chun Ningthi lengte le Meitei lengte chu ana kidoh uvin, chule Ningthi lengte hi Meitei ten ava ana tiuvin ahi. Chuban chomin 1812 chun Meitei te le Ningthi te chu nasatah in ana kisan un, hiche gal chu Chahi Taret Khontak Pat tin ana minvo uvin ahi. Hitia gal ana um jeh chun Haokipte chu Meitei ten alhunna ding mun lhunsah talouvin, Meitei lengpa chun chasatpa Pu Tonglhun dongmanu Lhingneng chu ana man uvin ana hen tauvin ahi. Hichun Haokipten jong sum le sel a lhat ding ago tauvin ahile, Meitei te chu anom tapouvin, hiche sang chun Meitei lengpan Ningthi lengte luchang khat nahin poh uva ahile, hiche nasopinu u hi lhapeh ta dinge, atiuvin ahi. Hichun Ningthi te luchang la ding chun Haokipte chu akihouvun, Ningthi lengte luchang la leu henla, Kabaw Valley lhang ilhun theilou diu ahitan, ilah lou leu la, hiche isopinu u hi ichan lou hel ding u ahi kit in, ijotna ding mun u kilhung jou hih jongle, hiche imi u isau hi huhdoh mai taute akiti tauvin ahi. Hichun akon ding ahung kilheng un, Pu Thanglet Haokip lamkainan gollhang phabep khat ahung kon tauvin ahi. Akulpi u alhun kon uvin, Pu Thanglet in akilhonpi ho chu amol lhanga agol dimset in, hichun Pu Thanglet chun leng kulpi sunga chun achom lut in, leng sepai khat luchang avat tan in, alu chu ahin dikhai in, ahung le chop dohdoh in, kulpam a kathang e atin ahile, ami gol ho chun abanban in, kathang e, kathang e ahin ti tauvin ahi. Hichun Ningthi lengte anungdal ding ho chun, tutah a chomdoh a, tukah a mol le lhang kalkhup pa khu iti kidalpi a kijou ding ham atin akicha tauvin ahi. Hijou chun Meitei lengpa chu Ningthi lengte luchang chu agape tauvin ahile, nungah nu Lhingneng chu ahin lhadohpeh tauvin ahi. Ahin, hiche ho jeh chun ajotnau Kabaw Valley ana lhung jou lou u ahitai. Hichun jotna ding hetlou phat un, Ukhrul District sunga Chasat kiti kho khu ana sat un, ana cheng tauvin ahi. Chukeu hilouvin, history record ana umlou jeh in, kho kisat tampi jong ana manggam tan. Alangkhat a, Haokip ho hin gam le go atuma ana neilou jeh un, muntina ana cheng thang uvin. Hiche a gahet thei ho chu Burma le India ahi. Hiche a India sunga hin Haokip ho umna mun gahet thei ho chu ahi kit le Manipur, Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Tripura le Assam ti ho hi hin alhangpi a gasei dingin population hi 60,000 val ana hin. Tuhin, hiche sanga hin tamjo cheh kit tan tin, ijat chet ahi ding vang chu akihepon ahi. Athumna, Imphal muna Haokip veng umdan thusim. Haokip te lah a mi upa chule haosalen Pu Lhukhomang Pache le Phaicham lengpa Maharaja Churachand chu ana kijol lhon in, thukhoh lakhoh umseh le Maharaja chun Pu Pache chu ana kou jin ahi. Chuche lai khang chun phaipi Imphal a eimi koimacha ana chenglut lou lai ahijeh in, paona rotna Sap Minai ahilouleh Sap Manai tia kihe, khonunga Kakhulong tia kihe hon jin lhunna ana bol jeh u chun, Pu Pache le aloi hon lhunna le geinan ana nei jeh un, hinlah ana lungkim ji pouvin ahi. Phat chomkhat jouvin, Pu Pache in jong Maharaj koma chun, nangin la kin nanei chan seh le nahin minphah jingin, nahin kou jingin, hinlah kei din lhunna geina kisuhmun aumlou jeh in ahahsai, atitan ahile. Hichun Maharaja in jong achapa Buddha Chandra koma chun Haokip pa lhunna ding mun khat apeh dingin thupehna ahin nei tan ahi. Hiti chun Buddha Chandra in jong nisim 10 December 1948 kum chun Lengte compound tua Haokip Veng kitina mun hi ahin pe tan ahi. Maharaja Merger Agreement kai ding Haokip pan ana ja nom lou. 1947 kum in British ten India ana dalhah phat un Manipur phaicham lengpa Churachand chapa Buddha Chandra le thinglhanga Kuki haosa len Pu Pache chapa Pu Tongkhothang chasatpa Haokip pa chun agam cheh hun chu British te vaipoh masang tabanga avela zalenna lhingset hikit dinga ana gel lhon ahin, hinla hiche phat lai chun Indian Union Home Minister Sardar Vallabhbhai Patel in phat masa laiya British ten ana toupha nau gam jouse Pakistan tilou Indian Union a kipehlut dingin thupeh khauhtah ahin nei tan ahile, Manipur jong chu 1949 kum chun Indian Union a merger dingin thupeh ahung um tan ahi. Home Minister thupeh chungchon a chun phai sunga Akhil Hindu le Mahasabha kiti ho chun lengpan Manipur chu Indian Union a apehlut loi dingin ano uvin, kiphinna nasatah ana bol tauvin ahi. Alangkhat a Maharaja Buddha Chandra chu lungkhamna thipai ding ana hitan. Hichun Haokip pa Pu Tongkhothang in ahin hetdoh phat in Manipur pumpi Indian Union a ajao ding chu agel thei himhim tapon. Hichun aman jong anaote ho se Pu Songkhohen Haokip, Nabilpa, Pu Vumtong Haokip, Maokotpa, Pu Paolen Haokip, Saitupa, Pu Paokhang Haokip, Saitolpa, Pu Solet Haokip, Aihangpa, Pu Thongngam Haokip, Vaisonpa, Pu Chunghao Haokip, Teijangpa, Pu Pakang Haokip, Henglippa, Pu Limmang Haokip, Gotholpa, Pu Semchung Haokip, Songpipa, chule adangdang ho akoukhom in, anung ajuisah in, thaldom thei cheh pasal mi 250 apat 300 kikah toh phaipi ahin jon uvin, Leng Inpi gate mai a chun apang uvin, Buddha Chandra in merger agreement gakai loi hen, chule aleng hina suhmang in um hen tia kiphinna nasatah bol a, Lengte nolkhum ding gong Akhil Hindu Mahasabha kiti ho loi chu Palace gate mai chun ana ding uvin, lengpa chu nasatah in ana beng uvin ahi. Hichun Pu Pakang in Maharaja jah chun, gamsunga zalenna hi nasuhbei lou ding, Shillong a jong nache lou ding, naleng vaipohna jong napeh lou hel ding ahi, atin hilchahna jong anei in ahi. Ahin Maharaja Buddha Chandra chu Kuki haosa hon phat a aben jing vang uvin, Union Home Ministry a kon telegraph ni vei thum vei ahung phat in, lengpa in jong itin ama jongle thupeh hi kinang jou ponte ti ahetan. Hiche phat chun aman jong a Pathen u anga thum vei agaboh khum in ahung kilen Kuki haosa ho toh akikhen uvin, hijou chun lengpan jong 15 September 1949 kum chun lhisoh pumin Manipur chu Indian Union a kipelut dingin Shillong ana jon tan ahi. Hichun Haokip pa le anaote jouse jong chu lhisoh pumin Maharaja Buddha Chandra chu ana vailhah uvin, ahin Outer Manipur a thunei vaihom Kuki haosa ho khatcha vang merger agreement a pang dingin koiman kouna ana mu pouvin ahi. Hijeh chun tuhin ivet le Imphal khopi sung seh seh hi Indian Union noiya akipehlut chu akihen, Kuki Hills vang khatcha akipelut lam akihe khapon. Chule Kukite gam hi Indian in ahop lou dan kichehtah in akimun. Chule sovereign country inei dan u kichehtah in akilangin ahi. Ahin phaicham lengpa soikai jeh a Indian government in Manipur a abona akaikhom uva avaihop um jeng u ahi. Ahin PhD phatsah dungjui chun Maharaja Buddha Chandra in apehdoh gam pumpi chu phaicham gam beh bou ahin, Kuki Hills ana hop pon ahi. Pu Haokhothang Haokip haosa a atun u Maharaja Buddha Chandra jong Shillong a kon ahung kile tan, 15 October 1949 nikho a chun aleng hina athanei jouse lahpeh in aum tan ahi. Ahin aleng hina lahpeh a aum vangin, Kuki Hills gam a haosa len phabep Chasatpa lamkaina a phaicham lengpa vengtup ding le agam Indian Union a pehlut louva jalen tah a um jing ding gelkhohna jal a lungleng vai tah a um petna ahung panpi nau chu aman jong asumil thei pon. Hijeh chun Haokip Chasatpa kholjin a ahung kom le alhunna ding mun ana pehsa mun a chun Mamon tingkai a kon lengte malik a hung pang Pu Haokhothang Haokip, chuche lai phat a Jongveng Mahabali kiti mun a ana cheng le 1949 lai a pat State Maharaja Police a ana pang Pu Haokhothang service number 106 chu lengpa pehsa mun a chun in ahin sa lhon in ana cheng pan tauvin ahi. Alangkhat a Pu Haokhothang hi sepai ana hi jeh in sepai lentu a 1st MR a kon ana cheng in ahi. Alangkhat kit na Pu Holkhothang hi lengte malik ahi jeh chun Jongveng tua Mahabali Temple kisahna akeng a kon ana cheng in ahi. Hiche veng a achen sung na mun hin janteng, lhadam, jomi le thilha ahat in lungmong in jong ana cheng thei pouvin ahi. Alangkhat a lengpa pehna mun chu Pu Holkhothang ahung chen lut phat in u le nao phabep in ahin bel uvin ahile, Kuki vaipo a kivaipo thei ding ahi phat in Haokip sunga lunggel thei ho le phungpi ho 1962 kum in akihoukhom uvin, chenna mun min hi Haokip veng hisah ute tin kiphatsahna ana nei uvin, Pu Haokhothang Haokip chu haosa in ana pansah tauvin ahi. Hichun ama damlai sunga acheng jousen rupees 1000 cheh haosapu jabolna a apeh cheh ding kivaipohna avang chu abona committee in tha anei ding ti hi ahi. Hiche committee hi Haokip Veng Village Authority tin akiatai. Haokip Veng a cheng hon patta ahin nei thei nau. Masang chun Haokip Veng hi Haokip bulpi Chasatpa lhunlena ding le Churachan in achapa Budhu Chandra ana thulhut jal a gam hung kipe chu hijongle patta ana umlou hijeh chun khonung in lengten gam chu ahin nunglah nom tauvin, Haokip Veng a cheng ho toh case ana kibol uvin. Hiche laiya Haokip te advocate chu Mani Sana ahin, lengte advocate chu RK Durendro ahi. Hiche RK Durendro chun thusim lui ho ahet jeh chun lengte uchali le Haokip te kikah chun kichamna ahin semin, chujouvin ama jong MLA ateh din CM chan ahung hitai. CM ahung hi phat in Palace compound a in nei hon patta akisem theina diuvin phatsahna ahin nei in, hichun veng mi hon jong leng uchali ho koma no objection certificate, NOC chu aga kilah uvin, patta dettah chu ahin kisemdoh tauvin ahi. Ga het ding khat chu Haokip Veng hi Kuki haosa len ho le phaicham lengte akingailut nau le gam ahuhkhom nau melchihna apoh in ahi. Chule hiche hin thinglhang mi le phaicham mi kingailutna avetsah in, ahin hiche hi May date 3, 2023 chun akichai tan, thinglhang pan thinglhang gam akijot in, phaicham mipa phaicham a aumdan tan ikikhen tauvin ahi. Alina, Haokip Reserve ahilouleh Haokip Land. Haokip te hin Kuki nam sunga phungdang ahilouleh haosa len ho tekahna, Longelpan, Aisan, Sitlhoupa, Jampi, Kipgenpa, Leikot tia kho nei bangin, Haokip ten jong Chasat, Laijang, Lonpi, Henglep, Saitu, Saito kiti le adang dang tampi jong chu anei nan, ahin chukeu chu hilouvin Haokip Land kiti jong atomin gam ana nei uvin ahi. Ahile hiche thusim chu chomcha ana ngaikhom kit ute. Manipur a South District chu hop ni a kihom khen ahin, hichu Kailam chung area toh Kailam noi area ahi. Hiche Kailam chunga chun Haokip pan vai ana hom in, hilai Haokip pan vai ahopna se chu Haokip Land ahilouleh Haokip Reserve ana kitin ahi. Hiche Haokip Reserve chu 1907 kum a ana um pan ahitai. Hiche Haokip Land sung chun khopi phabep ga het thei din Henglep, Loikhai, Teising, Songpi ti ho hi ana um in ahi. Chule ga het ding khat chu CCpur phaicham jouse Songpi pa le Teising pa gam chu Manipur lengte le British te hetpehna in Haokip Reserve ahilouleh Haokip Land tin khumlutna hin, hiche gam hin ahop lah a North lama Koite lui, South langa Paldai lui, West lama Tuilavadung chan East lama Matava dungchon hichengse hi Haokip Reserve in ahou ahi. Haokip Reserve Land ahi kiti hi Mr. Cosgrave ICS, Vice President Manipur State in Haokip Reserve Land hetpehna order ana sodoh ahi. Hiche reserve bollona thupi pen chu ahile, hiche gamsungin ahuhpeh sese hi Songpipa ahilouleh Haokippa a ahi ti hetpehna le amabou haosa len ahile agam akivenbit theina, achenglut hihen akichau hijongle acheng jouse avenbit theina dia tohgotna ahi. Chule Haokip Reserve Land sunga hin jat dang namdang tilouvin phung dang chang dang chen ding phal ana hipon. Haokip ho sehseh bou ana cheng uvin ahi. Ahin chomkhat jouvin Pu Semthung Haokip in Songpi haosa ahin lo tan ahile hichea kon chun gamsunga ahung chenglut ding ahung thum ho jong ahin phalpen ahi. Hiche ho lah a gahet thei chu Phungkhothang Guite ama jong hi Haokippan gam ana pen, chule Bijang haosapun jong Jehang valte chu gam ana pe kit in, Khuga phaicham vel chun chang le mim ahin kibol un, hitichun phung dang chang dang tampi ahung chenglut in, kho ahin bol uvin, abangin state authority ho koma phalna akilah un, Haokip Reserve Land sunga chun ahung chenglut tauvin ahi. Atamjo hi ahung chenglutna jeh pipen toh hi ahile, twilou, wheat cultivation abol nom jeh uva Haokip Reserve Land chu ana lhosah u ahi. Ahin hichea kon chun kho hung kibe cheh cheh in, Haokip Land phabep pi ahin toupha un, boundary thua ahung kiboi loi jong ahung um uvin, government koma akho u recognize bol ding ahin ngaito uvin, hijeh chun Haokip haosa len hon gamgi akisuhkeh a, Haokip Reserve Land akeh phat chun President Manipur Darbar MIS case number 61 of 1941 per 42 in case ana bol tauvin, ahin government in gamgi chungchang thu atanlhah ding chu boi um asa tauvin, alangkhat a Haokip te hi mitin dem achan a mi noise akichan vangin, khankho nunkho le ngailut lungset akinei jeh in, anung thu ban thu umlouvin, tun Haokip Reserve Land phabep chu sopi phung dang tampi ana chensah tauvin ahi. Angana Haokip, Thadou le Kuki. Haokip ho dinga ahahna tah khat chu Thadou ho lah a um le Haokip ten Kuki ana kitum pum uve. Hiche a hi koiman apom nom lou ahi eikitin. Kuki pum ho koma um le Haokip ten Thadou ana kipom jeh uva Kuki khangtou theilou ahi eiti kit un. Ahin Thadou tribe Kuki nation iti jongle ahithei kit pon. Ahin het ding khat chu Kuki hi nam min ahin, Thadou hi Kuki sunga A to Z tribe lah a khat ahi. Masanga chu Kuki sehseh a ana kihe ahin, khonunga Burma um ho Chin tia hung kihe a, Lusei ten atuma Mizoram ahin kibol uva, Manipur, Nagaland, Tripura, Bangladesh le Assam a cheng ho hi Kuki a umdan paipai chu ahibouvin ahi. Chuban le Haokip te hi Thadou tribe lah a khat dan in akisei jin, Haokip 10% lah a 2% tabang hin Thadou tribe tin apom uvin ahi. Ahin Haokip 8% tabang vang hin thudih thutah chu akikhol in, bulpi pa thupeh bangin Haokip te hi Thadou hilou dan u akimudoh dungjuiyin akipom pon ahi. Ahin alangkhat kit a Kuki chu nam min ahi jeh in akipel thei pon. Nam min a chu akikoi le akitum pum dan chun akium e. Ahile tun Haokip te hi Thadou lah a khat ahilou dan u chomcha na vekhom ute. Haokip te hi phungkui kisut le Thadou tribe ma ajaolou dan chu kicheh tah in akimu dan ahi. Ahin tribe recognize kibolna a phunggol kipe ho noiya Haokip jong ajaovin, Thadou lamkai ho lah a geiyin jong Haokip ho apangin ahi. Chukit le Haokip phabep jong Thadou in aumin ahi. Hiche Haokip bulpi pa chasat pan ahin khol gilin ahile, thutah chu ahin mudoh in, Haokip te Thadou ahilou dan chu amudohna banin ahin phongdoh in, silding lhuh gin ana bol tan ahi. Ahin Haokip neokhat in upa thusei ngailouvin Thadou chu ana pom jing nalai uvin ahi. Hijeh chun tuni hin Haokip te thusim asei pen un, Haokip Kuki le Thadou Kuki kibah lou dan na ngaikhom ute. Akhatna, Haokip le Thadou. Thadou hi Haokip le Kipgen ucha pen jou nunga hung pengdoh bep ahi. Chubanin 24/10/1945 kum a Tamenglong headquarter muna haosa ho nam min ding thua akihoukhom lai u chun, tuhbem 10 te nam min a lhenkah ding tin nam min ding option thum ana lhengdoh uvin. Hiche ho chu akhatna Khongsai Kuki, anina Haokip Kuki, athumna Thadou Kuki ti ho hi ahi. Ahile, hilai a kona gamudoh thei chu, Haokip te hi Thadou sungkon ahiuva, Thadou te ana kiti u le, iti dan a Haokip Kuki le Thadou Kuki tia nam min ding option thum ho lah a chu achom chom a ana kisei khen ham? Hiche a kona gamudoh thei khat chu ahile, 1945 kum World War II lai peh in jong Haokip le Thadou te hi achom chom ana hi dan kicheh tah in akimudoh thei in ahi. Anina, Haokip Student le Thadou Student. Haokip Student Organization, HSO hi Thadou Tribe recognize kibol masanga ana kiphutdoh ahitai. Hiche HSO kiphu kum chun January 26 date 1956 kum ahin, alangkhat a Thadou Tribe hi October 29, 1956 kum a hung kisemdoh bep ahina banjom in, TSA, Thadou Student Association hi 1957 kum a hung kiphutdoh bep ahi kit in. Ahile Haokip te Thadou ana kiti uva, Thadou ana pom u le TSA founder ho lah a chu ana jao tei diu ahin, phunggol khat le ni vang ajao vangin Haokip te ana jao hih beh uvin ahi. Hichun avetsah chu Haokip te le Thadou hi achom chom ahi dan akimu dan ahi. Alangkhat a, tu khonunga TSA a kisapoi Haokip chate ho hi Haokip te le Thadou te thusim ahetthem lou jeh u ham, ahilouleh Thadou tribe a hin pangkhom maimai leu hen phapen inte tia Thadou tribe chu atosot ham akisei thei poi. Ahin Haokip te le Thadou te achom chom ahiuve ti chu nolna bei thudih ahi. Athumna, Haokip pao le Thadou pao. Nam min kicheh, distinct tribe name ina neilou jeh uvin, ipao man u jong min kicheh ana neipon. Hijeh chun Thadou area Koubru range kimvel a cheng hon Thadou pao ana tiuvin, Saikul a kon Ukhrul lamkai a cheng hon Khongsai pao ahilouleh Haokip pao ana tiuvin, Doungel ten Aisin pao ana ti kit uvin, Songpi, tua CCpur langa cheng hon Haokip pao ana ti kit uvin, Mate hon themcha khat atho koi jep jeh uvin, Thangkhal pao ana ti kit uvin, hiti chun ajat jat in alhang dungjuiyin ana sa uvin ahi. Isei nom u chu, Haokip ten ipu ipa khang uva pat Thadou sungkon kahiuve, Thadou kahi mong mong uve, ana kiti leu, apao man u chu Haokip pao ahilouleh Thadou pao tia ana kisei khen lou hel ding ahi. Ahin ipao man u chu Haokip pao, Thadou pao tia min chom cheh a ana kisei khen in, hiche a kon chun Haokip te le Thadou te hi achom chom ana hi jing uve ti akimu kit in ahi. Alina, Haokip pa le Thadou pa. Pu le pa ten Anglo-Kuki gal 1917 a kon 1919 laiya thusim ho asei ji teng le, Pu Chengjapao chu Aisan pa or Doungel pa tin ana sei ji bang un, Pu Lhukhomang alias Pache chu Chasat pa ahilouleh Haokip Inpi pa tin ana sei ji uvin, Pu Khotinthang alias Kilkhong chu Jampi pa ahilouleh Sitlhou Thadou pa tin ana sei ji uvin ahi. Hiche a kona gahetdoh thei kit khat chu ahile, Haokip pa le Thadou pa chu achom chom ahi ti akikhen kit in. Angana, Haokip veng le Thadou veng. Khopi sunga eimite chenna veng ho jong, Khongsai veng, Haokip veng, Thadou veng le adang dang tin akiminvo kit in. Hiche a kon jong Haokip te le Thadou te achom chom ahi dan akimudoh kit in ahi. Agupna, Haokip khonung lim le Thadou gal noise. Hiche a kon hin paocham tu kisei hon jong Haokip te le Thadou te akisei khen e ti akimu thei kit in ahi. Asagina, Haokip lungchang le Thadou lungchang. Haokip lungchang, Thadou lungchang tin jong mihem lungput dan toh kilhon in ana kisei khen ji e ti jong hiche a kon hin akimudoh thei kit in ahi. Achainan, sopi phunggol loi khat hon Kipgen le Haokip ucha sopi pengkop ahi akitin, ipi dinga Kipgen ten Thadou kahipouve tia seikha lou beh uva, Haokip ten Thadou kahipouve ati thei u ham tin Haokip te mo achansah jiuvin ahi. Hiche donbutna chu ahile, Kipgen Haokip Thadou hi ucha sopi thisan kinaitah ahiuve ti kalval seibe ding umlou chu ahi. Chule Kipgen jousen Thadou apom soh kei pouvin ahi. Kipgen Thadou pom ho jong Thadou sungkon kahi mong mong uve tia apom u hilou be ding ahi. Ajeh chu Pu Luntinsat Kipgen in nampi natong Kisalal Kipgen te le Haokip te het dinga asut article khu isim le akicheh sel e. Kipgen te le Haokip te hi Thadou sungkon ahi ti ding sanga ucha sopi khat ahiuve ti hi logic umjo, tahsan umjo, thusim hung kiching jing ho te jong hung kitoh jo ahi. Hijeh chun Haokip People Council, HPC, Chasat Inpi, Tellang insung kiloikhom hon Haokip chate Thadou te insunga kisahboi talou ding, Thadou Inpi le Thadou Student Association ho panlah le mopohna nei um talou diu ahi tia avel vel a phondohna anei u hi Haokipte kiletsah kiphatsah jeh ahipon, eimi pao khat tho phunggol jouse min khat a idinkhom uva kipankhom jing theina diuvin, amasan eima le eima insung cheh kisuhtup masat ute tina joh ahi. Khat a seitin, Kipgente le Haokipten Thadou chu kasopi kathisan kakinaipi mong mong ahi, atiuva Thadou tribe chu 100% apom soh kei uva atahsan le phung chungnung chu soh kit diu ahi. Athupi pen chu Kipgente le Haokipten Thadou tribe chu pom soh kei uhen lang, tahsan soh kei u jongle Thadou pom theilou beh, Thadou toh kisamkaina umlou beh phunggol tamtah eiho pao khat tho ho sunga jong aum jing uve ti hi suhmil lou beh ding ahi. Aban le eimi phunggol 30 val pao khat tho, chi khat nam khat ihi vang uvin Thadou te ikiti thei soh kei pouve. Chule Thadou chu eimi masapen jong ahipon, eimi jouse Thadou a hung kondoh soh kei ahipouve. Thadou chilhah khailhah a choma ana um jing ahipouve ti hi nolna bei thudih chu ahi. Hijeh chun phunggol khat le ni in amaho guinu phunggui thu asut dungjui uva Thadou te toh thisan kinai tah kahiuve tia Thadou suhhat ding le tahsan ding bou boipi u le phung chungnung mai mai ahiuve ti jong hetdoh thei pai chu hijeng ahi. Chuban le Burma Thadou, Thadou Lengkang ho toh kikan beh a kisei ji ho chu Sonja Japan tia ana mo kisei sei tabang bou chu ahi. Hijeh chun tunlai a pu le pa te khanglai sang peh peh a kipan Haokip insung le Thadou insung hi achom chom ana hi jingin, Haokipte chu Haokipte ahiuvin, Thadou te chu Thadou te ahiuve ti hi nolna ding beh hel thudih thutah chu ahi. Hiche thu hi Haokip le Thadou kikah a kiboina le kitomona dinga kisei ahipon, thudih thutah kimapa joh chu hung kiphongdoh ahi. Agupna, nampi a dinga Haokipte panlah dan, namsung hi phung le changa kivetna ngen ahina bana, phung le changa kivetna kidem hi keima ten jong kana hatong lheh ahi. Hiche namsunga phung lah a kidem pen a hetthei ho chu Haokip Kipgente ucha le Khongsai ho hi aha kidem pen in ahi. Adeh in Haokipte deh deh hi numei chapang ti talou, Pathen thusei kahi ti hon jong noise tah in totnopna le demna in amang jing uvin ahi. Ahin Haokipte hi nam ngailu pen le atongdoh pen le atong hoimo pen jong ahi kit uve. Kahet thei din Anglo-Kuki gal 1917 to 1919 kum a gal kibolna in jong Haokip galhang phabep Pu Tingtong Haokip, Laijangpa Pu Pachelhu Kuma Haokip, Chasatpa Pu Mangkon Haokip, Tingkaipa Pu Heljason Haokip, Loibolpa Pu Ngulkhup Haokip, Lonjapa te hon ahin lamkai chun gam huhnan British gal a pan nasatah ana la uvin songkul gei ana tang un ahi. Chule Japan gal Indian War of Independence gal sat kisan in jong pan ana la uvin, hiche ho lah a ga hetthei chu Pu Jamkhojang Haokip le Pu Semkhosei Haokip chu ahi lhon e. Chule Injo thusim bulput langa ina sei bangin Haokipte chu koi le suk tete toh jong ana kidou un ahi. Chukit in Milong gal a jong Haokipten gam huhnan pan nasatah ana la kit un, tuchung Meitei gal kisan in jong pan nasatah ala kit un ahi. Chule politics lang jong tampi apang kit un, nampi ngailutna jal in mi phabep jong ahinkho atoh un, songkul a tukia tangdam a donlou dailouva um jong aumin ahi. Chukeu hilouvin Pathen phattheiboh changte ahi jeh un music le lasah lam jong tampi aumin, nampi ajem hoi lheh uvin. Hiti hin muntina abol theina cheh u apodoh in nampi a din apang jing uvin ahi. Ahin inam sung hi ijat le ichan a itoh vanga kidem hat te le phung le changa kive te ahi jeh uvin aboi lheh jengin ahi. Keima tah jong Haokip kahi jeh in kana hatong lheh in, neo a pat nampi ngailu tah pa chu phung le chang kivetnan eina thadoh pi tan ahi. Asagina, Haokip min umdan. Mihem hihen, thil min hihen, ipi min hitaleh, min kiti hin ihina 70 to 80% beh hi apodoh in ahi. Hivang chun eiho nam sunga min sah hi athupi lheh in, abangin amin ikisah apolal in abeisetpi jong aum jin ahi. Hivang chun Haokip min umdan jong hi amin toh kitoh le ahina toh kitoh in apodoh in ahi. Alangkhat kit a Haokipte thusim umdan ho ivet le Pathen phattheiboh changte ahi kit in, hivang chun amin jong Haokip ti chu houna bukip neite tina danin aumin, atahbeh in jong namsung gamsunga ase hihen apha hile Haokip jaolouna te ana umpon. Amaho hi ajaolou le alhinglou danin aum uvin ahi. Injo a isei ma bangun Haokipte ma hi galhang ana hijeh un, Anglo Kuki gal a kon tuchung Meitei gal geiyin ahung jaopeh un. Chubana music le lasah lam jong masang khanga kon Pu Jangkholam chan ahi kit in, chua konin tukhang in jong music le lasah lama athem tampi aum jingin. Hitichun gospel hihen, rock hihen, metal hihen, R&B hihen, rap hihen, pop hihen, adang dang tampi lasa aumin, chubana politics lang jong tampi aum kit in, aching athem, angol apha, asei kihal bolin akikimselin ahi. Hitichun Haokipte chu Pathen phattheiboh changa mipun chate ahi phat un, muntina ahung pang tauvin ahile, phung dang chang dang tin kaltouna ding ahah tan. Hichea kon chun phung le changa kivetna ahung umdoh in, namsung ahin suboi lheh in ahi. Ahin Haokipte hi mi phangolte akijeh in, abang chu sattalol le mi khetbuh in apangun, muntin ahin midangte kiselnan amang jing uvin, ahahsa lailai a apansah un, minset aiset tho le thil podoh in ahapan jeh uvin, Haokipte hi minsetnan adim jiuvin, ahin asung thu kikhol chet le phung dang chang dang ho mastermind ahiloule Haokipte hi maiya panga minset aiset athoh le mastermind ho kidalna in apang nom jiuvin ahi. Hitobang hi keima din jong kahinkho in katoh jingin ahi. Hiche jeh hin ahithei le Haokipte hi namsung adia lamkai a hin ha kikum da tale pha lheh inte tin kagel e. Ahin Haokip Haokip kikum lou jeh in demna jong achang aum kit uvin ahahsa thouvin ahi. Thukhum khana, Haokipte hi Pathen phattheiboh chang jalin mipun chate ahiuvin, hijeh hin phungbah kai tampi aumin, hiche lah a hetthei ho chu Doungel, Mangvum, Telsing, Tellang, Telngoh, Lomkhel, Sanchong, Singsei, Songthot, Phungdou, Phungsong, Telsong, Sanlut, Songvom, Chongphut, Telvom ti ho hi hetthei hin, chule adang dang jong hi phabep um ding hin, ipi chu hitale Haokipte hi mi tamte, mipun chate ahiuve ti chu ahi pen e. Muntin gamtin a hin ajaolou nau aum be pon. Chule phung dang chang dang khoa jong Haokip khat beh ana um tei jin ahi. Chuban chomin tulai hi Haokip insunga jong Haokip lhem hi atam lheh tan. Abang khat chu anu Haokip hijeh hama Haokip a um loi. Abang chu jat danga kon Haokip dana um loi le jat chom choma Haokip dana um atam phat in Haokip sunga kingailutna hi alhom lheh tan ahi. Hijeh chun hiche suhboina ding le hetchinna ding le kingailutna apun thei a insung kisemtup theina din Haokip in in jong pan nasatah a kilan ahi. Aban le paochamtu in Haokip khonung lim tin akisei jin, hichen avetsah a chu Haokipte hin experience anei masat tokah in thil hi aheji pouve tina ahi. Amonga jong gul chuh louvin, gul gu ahet lou bangin, experience neilouva thusei lasa ibol le ijou kisei tina ahi jenge. Chule experience neilouva thil kibol chu lolhing joulou hel ding tina ahi. Job natoh kholna jenga jong fresher sangin experience jo alo atam jep in akalsang vah pon in ahi. Chule bolkhel inei lou le thil hi akiboldoh jou pon, ihet lou chu experience phat le bou ikihethem a kiboldoh ji ahi bouve. Hijeh chun khonunga abol dan ihin het thei chu abana iboldohna dinga kalbi ahi bouvin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu chai tau hitin, aban le hiche thusim kahin bolna sunga thu le la le aneo neo va ihin kithopi Haokip in group ho chunga kipa thu kahin phong e. Aban le hiche thusim hin seinauva abul a pat achaina gei hin ngai jouse chunga kipa thu kahin phongin, chule hiche thusim a seikhel bolkhel nom kha le ana kingaidam tou te. Ahile tuchung ma jong hin sao khat kahin bol kit ding hin, hiche channel Thusim Thului kiti hi koupa bol hin, ama hin thusim lui, gal thusim le adang dang history thusim ho ahin sei jing ding ahin, hijeh chun hiche channel jong hi ama support vetsahnan like, share le subscribe ana bolpeh ute tin temna kahin nei e. Chule aban lang le vannoiya sniper hoipen 10 ho ihin vetkhom kit diu hijeh in, hiche channel jong like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.